Fi yw Mrs Rosser. A fi yw Mr Griffiths. A ni yw'r gyfadran Dyniaethau. Yn cyfnod allweddol 3, mae Dyniaethau yn cynnwys addysg grefyddol, deiryddiaeth a hanes. Mae rhain yn bynciau hynod o ddifyr a diddorol sy'n canolbwyntio ar eich ardal leol Cymru a'r byd ac bydd cyfle i fynd ar deithiau lleol a thramor. Byddwch yn cael cyfle i feithrin sgiliau pwysig a fydd yn eich paratoi wynebu heriau'r dyfodol ac i fod yn ddinasyddion eiddfed a chyfrifol. Byddwch yn dysgu am bobl a'i gwahanol gredoau ac yn ystyried bywyd fel taith ac yn cael cyfle i bwyso mesu pwysigrwydd cael ffydd grefyddol. Byddwch yn edrych ar y byd a'i phobl, cewch gyfle i ddysgu am beryglon fel llosgfynyddoedd ac am broblemau fel llifogydd ac am fywyd yn mewn gwahanol rannau o'r byd a sut mae pobl yn effeithio ar yr economi a'r amgylchedd. Cewch hefyd gyfle i ymchwilio a thrafod materion cyfoes megis newid hinsawdd a mewnfudo a deall beth yw datblygiad cynaladwy. Byddwch yn dysgu am hanes pobl yn y gorffennol, eu ffordd o fyw a'i effaith ar ein byd ni heddiw, yn ogystal â'r gwersi rydym wedi dysgu yn ganddynt. Byddwn yn edrych ar hanes lleol, hanes Cymru a'i rôl yn y byd, gan gynnwys y ryfeloedd byd, newid dros amser a llawer mwy. Byddwch yn cael cyfle i weithio gyda tystiolaeth a thrafod gwahanol syniadau am y gorffennol. Rydym yn edrych ymlaen i'ch croesawu'r gyfadran Dyniaethau. Cawn gyfle eto i gwrdd yn y gweithgareddau pontio, ond tan hynny, hwyl fawr am y tro.